tugiye kuvuga ibijanye n'akarenzo canke ubuzima bwiyemeza, ubuzima bugiye kwihatira ivy'akarenzo ku buzima bwawe. Ndashaka kugira ino ntangamarana mvuga kino kintu ibijanye kuza ndavuga ikirundi cyane ko ndavuga karenzo canke excellence, muraza kumbabara ninabivanga nibwira ko niwumva mvuze excellence zo ndiko ndavuga karenzo, ninavuga karenzo umbe ko ndiko ndavuga excellence. Amen. Ndashaka kugambira mbere mutahure ko ibijanye na karenzo canke excellence singabire umuntu habwa. Iyo tuvuze ingabire muvyumve neza nk'abajene muri ngaha, ingabire ni kintu umuntu ashobora umwe kuba afise uwundi akaba adafise. Iyo Bibiri ivuze ko bamwe yabahaye ingabire zo kuba intumwa, nuko hari abandi batagizwe intumwa, bagizwe kumbura ikindi kintu. Tuvuze ibijanye n'akarenzo ndashaka ko tumaze gushiraho urufatiro. Akarenzo singabire, ibijanye na excellence singabire, it's not a gift. Ndabisuyemwo si don. Kuko tuvuze kari ingabire womengo hari abantu Imana yifuza ko bashika mu karenzo canke baba ubuzima bw'akarenzo, n'abandi Imana umengo ntigomba ko babushikamo. Ariko tuvuze yuko akarenzo canke ibijanye na excellence ari kintu canke ari nyifato y'umuntu, biva ku nyifato umuntu wese ashobora kwigira. Aha turumva neza ko abatazoba mu buzima bw'akarenzo nibo bazoba babihisemo. Abazoba mu buzima bw'akarenzo abo nabo nyene bazoba babihisemo. Shaka kumbwira umuntu ahari wawe uti bijanye n'ubuzima bwa excellence ni shwa umuntu agira. Subira kandi mumbwire ngo ibijanye n'ubuzima bw'akarenzo ni shwa y'umuntu, n'ingingo umuntu yigira. Cyangwa uti n'amahitamo. Ni wahitamo kuba uwakarenzo uzobibamo, nutabihitamwo uzobaho ubuzima buri mediocre. Ariko ndatura mu izina rya Yesu Kristo katamujene ari muri kino kibanza azobaho ubuzima buri mediocre mu izina rya Yesu Kristo. Uwitwa Mazimono yaravuze ikintu gikomera avuga ngo do not settle for average. Ntimukishireho ubuzima bubayabaye. Ivyo n'umuntu abishiraho. Kumva womengo ushaka kwikontanta n'ivyo abantu nanze ntacu nokora bijya abandi bariko barakora, uwo si wo mugabane w'abantu baje muri kino kibanza bariko baratozwa ibijanye na commitment to excellence. Abaje ngaha bagiye kwiyangaje kwa ubuzima bw'akarenzo n'abantu bagiye kwanka ibintu bibayabaye. Mbira umuntu rero ndi wango ibintu bibayabaye ubifate nk'umwansi wawe. Imana shimo cyane. Apana kwikontanta n'ivyo abandi bafise. Hamwe nanze ntacu noshobora gukora bijya ujya ariko arakora ivyo vyo babinkwiriye. Ico sico nifuriza umujene yaje muri kino kibanza. Urya ariko arakora bijya, ariko nimba wowe uyu mwanya uba wiyangaje kubaho ubuzima bwuzuye excellence, uzokora ibirenze ivyo uri kurabona ariko arakora. Nuva amene ya muri kino kibanza. Iki ni kintu cyambere cy'urufatiro nagomba gushiraho. Ubwa mbere na mbere ibijanye n'akarenzo ntabwo ari ingabire. Ibijanye n'akarenzo ni shwa y'umuntu, ni attitude y'umuntu. Ngoma vuga ikintu cya kabiri. Ibijanye n'akarenzo ni mwemu. It's a spirit. Kuba umuntu ari excellent ubitegwa ni mwemu. Iyo tuvuze iki kintu ari mwemu, turumva neza ko imwemu iri transferable. Imwemu iratangwa. Mumva amene ya muri kino kibanza. Nimba kuba umuntu w'akarenzo ari mwemu biba generali mwemu, birasobanura iki? Iyo mwemu nawe urashobora kuyakira, iyo mwemu urashobora kuyisaba Imana, iyo mwemu nawe urashobora kuyihabwa. Numva amene ya muri kino kibanza. Aha bisa bidusha kuri denominateur commun twese. Nimba atari ingabire akaba ari mwemu, niko mu mene majambo biri accessible ku muntu wese. Ni ibintu umuntu wese ashobora kuronka avyifuje. Numva amene ya muri kino kibanza. Ni wifuza kuba uwakarenzo ivyo uzobibona. Ni wifuza mwemu y'akarenzo uzobitambukiramo. Ariko nutavyifuza urashobora kuba ubuzima abandi bariko barabaho. Yezo bari yesheke Imana izoba yagize nawe ubwabazo bari yesheke ugize. Buri muntu wese Imana imuremera umugambi udasanzwe. Nico gituma Zaburi injana 39 ku murongo wa 14 turashari kumwe. Nimba turi kumwe binyekesha ikiganza cawe, mpera tusho umuntu heri wandi wawe umubwire ngo iki ni gihe cyacu cyo kuba abakarenzo. Psalm 139 verset 14. Urashobora kuyimpa mu gifaransa. Mugabo igumize no mu kirundi, mugabo uyimpe mu gifaransa. Je crois que 8 secondes. Hariho aho babivuga neza cyane.
aha mukirundi aravuga ngo ndagushimira yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaje ibikorwa vyawe nibitangaza. Aha mu gifaransa bavuga ngo je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Hano bavuga ngo je suis créé d'une manière spéciale et unique. Sinzi kiyo version buyifise. Okay, never mind. Ni kuvuga iki Dawidi hano arikashima Imana avuga ngo ndagushima kuko wandemye mu buryo buri special, buri unique. Buri muntu wese ari muri kino kibanza arafise specialité ndiwiwe. Nigiki gituma abantu baza kurorera abantu, baza kuraba abantu. Nigiki gituma umuntu ashobora kuriha amafaranga yiwe agiye mu giteramo kanaka. Nuko uwo muntu aba afise specialité, aba afise ikintu yiharije abandi badafise. Siriko muri ko muranyumva. Ingene Cristiano Ronaldo akina, abakunda Cristiano bakunda ijya specialité afise. Abakunda Messi niyiruka cyane mugabo gira amakorosi menshi. Abakunda Madrid iyo ni tuje ni specialité yiwe afise uko ni kimana yamuremye. Abantu bazogenda bakurikira ivyo. Bibiri bivuze ngo ndagushima ko andemye mu buryo buteye ubwoba. Mu buryo buteye ubwoba basobanura iki? Igihe Imana rema umujene wese ari muri kino kibanza, Imana ntiyifuza kugira erreur. Imana yari attentive cyane ku buryo itaza gusanga ikoze ikosa kutizobirikira kora ku buzima bw'iwawe. Aho utaza kuvuga ngo igituma nananiwe ni kubera ko nari mugufiya. Abagufiya nazewe ndimwo ntitwovuga ngo meme no muri NBA no muri basket uyu munsi arabakinyi babiri bavomye. Uwa mbere ni muremure undi ni mugufi. Muremure yitwa James LeBron, mugufiya nawe yitwa Kerry. Ni mugufiya mugabo abo babiri babashira hamwe. Kuba umwe ari munini ari muremure sivyo bisa bituma atsinda. Hari gihe bakina na equipe ya Kerry ikamutsinda James LeBron. Putani muremure agize gutya kuruta Madenka Sara n'ibindi, ariko umwe ateye ntahusha undi nawe urumva nyene ni muremure. Barebare barashobora kuba abakarenzo kandi nabagufiya barashobora kuba abakarenzo. Abakene hari abakene tuzi babaye abatunzi, hari n'abavuze abatunzi babaye abakene. Zose bihagaze kuri swa umuntu agira na attitude apoza muri buno buzima. Ariko nagomba kubera ko Imana ikurema, ndagusubiza inyuma muri background yiwawe. Imana ikurema yari ifise ubwo mu buryo buteye ubwo. Imana yari itonze ku buryo ikintu cyose yashize ku buzima bwawe yamenye neza, kuko ni Imana izi vyose. Is the all knowing God. Ni Imana izi ibintu vyose. Yari izi neza ko isikoze kuri wewe kizotuma ushika mu buzima bw'akarenzo yateguriye ubuzima bw'iwawe. Abagiye gushika mu buzima bw'akarenzo numva amen imeze neza muri kino kibanza. Hallelujah. Ngo kandi butangaje ibikorwa byiza gukogwa n'amaboko yawe bibiza kuba ibikorwa bitangaje. Equipe ikomera bakunda football iyo abakinyi fise itanguza nk'abatitire arabakinyi umwe wese azi gukina neza kuri poste yiwe. Uyu bavuga ati uyu peut-être numu area mwiza, uyu nawe numataka mwiza. Uwe wese uwo aho bamusira poste akinako iya ikinako neza, iyo equipe abari equipe idashobora gutsindwa. Kirese yagize umukoshi. Ariko kuri twebwe abizera cyo kubana b'Imana urinze ugira umukoshi nawe wenyene ubwaba ari byizo wasamariye. Nta kuntu umukoshi wo kubuza ku muntu wakarenzo, parce que umukoshi ni kimwe muri Kristo Yesu twahawe kunesha no gushira munsi y'ibirenge byacu. Reka tuvuge definition gatoya ya excellence. Iyo tuvuze excellence dushaka kuvuga iki? Ubwa mbere na mbere, excellence is all about quality, what is beyond the normal things. Iyo tuvuze ibijyanye na excellence tuba turavuga ibijyanye na qualité. Excellence iratandukanye na quantité. Ubwinshi bw'ibintu siko karenzo, ariko qualité nyanza kukivuga mu Kirundi ubwiza bw'ikintu ufise. Hari umuntu ashobora kuba afise inka 10 undi akaba afise inka 100. Ufise inka 100 akamya amaritiro ku munsi aronka amaritiro 100 nyene. Niko ngo inka imwe yose ikamiritiro rimwe. Wanda afise inka 10 ashobora kuba afise inka imwe ikamwa amaritiro 50 ku munsi. We ni yakama ku munsi azoronka amaritiro angahe? 50 fois 10 c'est combien? 500. Undi yaronsa amaritiro angahe?
ijana. Umwe afise vyinshi, umubonye afise inka ijana ni nyinshi cyane. Uvuga ati ya uyu muntu yagiriwe amahirwe mu buzima, ariko afise vyinshi ataco bimaze. Undi nawe afise bike bimufitiye akamaro kuruta wa wundi afise vyinshi. Turiko turavuga excellence. Excellence ubwinshi bw'ibintu. Excellence n'ubwiza bw'ivyo ufise. Abazonde dufise muri kino kibanza munyumvirize neza. Sukuro nk'amanota menshi mu ishure bisigura kuri excellence. Mumbabare ndabashoke gatoya. Ariko ayo manota uronka haraba yaronka kuko nta kindi bakeneye amanota. Ariko ari ubundi ashobora kuronka yabaye ariko itse ariko ararondera ningene azovyapika mu buzima bwiwiwe. Nico gituma uyu munsi dufise abana barabajeni baronka amanota menshi. Mugabo uyu munsi ageze mu buzima muri pratique ntashobora kwidebrouiller. Iki kitageze uko yacize atatakara. Iyo si excellence. Excellence turiko turavuga nuko bikeya ufise ubivyaza umusaruro. Nuko bikeya ufise bigutunga bikagutungisha bigatungisha n'abandi bagukikuje. Nimba umuntu par exemple ahembwa amamiliyoni 10 ariko ata abantu 5 bashobora kugirirwa neza kubwiwe, undi akaba ahembwa umiliyoni 1 ariko akaba ari imiryango 200 ifungura kubwiwe, kubwanze uri excellent surya ahembwa imiliyoni 10, kubwanze uri excellent nurya bikeya afise abisangiza abantu, afise abantu baryama bashima Imana ko yagiye kukaza gakora agahembwa. Numva meni yanyu muri kino kibanza. Mufamene yanyu muri kino kibanza. Oya ibintu binjiramwo nitwo bivumo vuba. Ariko definition ya mbere ibijyana na excellence ni qualité. Reka ndavuge gatoya abakizwa. Gusenga amasengesho menshi ariko atarimo qualité si excellence mu gusenga. Hari abasenga batazi n'ibyo bariko basenga. Ko wavuze amajambo menshi no kuboroga n'ijwi riza ryahinduka uduza ivyo sivyo bice bikugira umusenzi. Ni nk'umusoda atazi icari kararondera kurasa icarico agaca papagura amasasa yiwe. Iyo usenga est-ce que uratahura birava praying with understanding, uratahura ico uri kurasengera, uratahura igituma uri kurasenga. Dusenge ugacwene uratahura neza ico uri kurasengera. Narigeze kuba sengana n'umukobwa mu myaka yaheze yagira amasengesho menshi yo kwisonzesha, mugabo ubuzima bwe ntibwigira buhinduka. Ufite gusenga kwari kwinshi mugabo nta excellence nta qualité yari irimo. Ubundi nimba uri kurasenga ukabona ibintu biriko birahinduka, mani majama Imana ikira kubwira ngo uhindura uburyo uri kurasenga, kuko ngene uri kurasenga sivyo ntibiriko biragenda neza, kuko ubundi amasengesho abwiza kuvyara inyishu. Ngo tutari kuraronka inyishu kandi uri kurasenga, mani majama uri kusenga nabi. Abafarisayo barasenga kandi basenga cyane ariko basenga nabi, niko Yesu yavuze. Haleluya. Turiko turarondera qualité. Ivyo ukora turiko turarondera qualité. Nimba bamwe muri mwebwe Imana igiye kubahagurutsa mu ministeri akomeye. No umviriza excellence kugira abakristo benshi. Ibi ni Imana yigishije hakiri kare. Irambira ntugwe mu mutego benshi baguyemo. Harababona amasinzi y'abantu ati nareyishije. Ministeri ntireyishisa nke reyishite ya ministeri subwishi bw'abantu ifise. Ministeri ireyishisa bihagaze ubwambe na mbere kuri impact irikiragira mu buzima bw'abantu. Yesu yarafise abagabo 12. Ariko abo 12 bavuyemwo amamiliyoni y'umunsi ashobora guharura. Abo yarafise uwakarenzo bari excellent. Umwasitsa hano igisagazo ivyakoze no 16 tuvuga umugabo yitwa Yasona, mwumva ico yazize. Ano hantu nkene ko tugera nimba tuvuga excellence, reka tuvuge excellence mu domaine yose. Nico turiko turarondera ico ukora cyose na ubwa ubwese kugira evaluation ushobore kubona n'igiki cyavuyemo n'igiki cyamaze. Yasona Jesu n'umugabo ndamukunda cyane, nirizira amaze kuri abana benshi amaze kuvuka. Acte 17 verset 5. Haravuga ngo ariko abayuda bagize ishari bazana abagabo imbura kimazi, mbiro munero nde bati ntukayimbura kimazi. Urabona abantu batari excellent mu buzima babakura babahitana babasanze babakoje ibyo bashatse nta n'ukuyumvira ntaki. Imana ikurinde kubaho uri umuntu w'imbura kimazi. Haleluya. Abafisi kimazi ntibigeze babatora ngaha, batoya batagira kimazi.
babajana gukora ibitagira ikimazi nyene. Bimbura kimazi bo mu bigaramangira bakoranye abantu benshi bavyura imigumuko mu gisagara bateza inzu ya Yasona bashaka gukuramwo Paulo na Sila ngo bashikirize abantu. Umviriza ku murongo wa 6. Babuze bakwegera Yasona na bene data imbere y'abaganza barasemera bati abateye isi yose umugumuko bashitse n'ino akariko nashaka yimpe mu Congereza uzobukoze. Abateye isi yose umugumuko ngo basitse n'ino barabagabo bangahe? Babiri, Paulo nande na Sila. Bageze mu gisagara abayuda bagira ishari. Kubera iki bagize ishari? Babonye excellence y'aba bagabo mu mazambo bavuga, mu bitangaza bakora, ingene bari ko barempata ibintu bituma bagira ishari. Baza kubarondera mu nzu ya Yasona bamwagiriza ngo uyahaye indaro babagabo bateye isi yose umudugararo. Verse y'Icyongereza ivuga ngo babagabo bubitse isi. Those who have turned the world upside down have come here too. Abagabo bahindukije isi bubitse isi barabagabo bangahe? Babiri. Bigena gutse ngo abagabo babiri bagera ahantu igisagara cyose kigiye uruhagarara. Aba bagabo ntibari basanzwe. Abagabo bari bameze nk'abimana igiye guhagurusa muri kino kibanza. Imana igiye gucuma hatandukanye. Nimba bazogeze mu Kirundo izomenya ko hari abagabo b'Imana bahageze, hari abazone bahageze buzuye Imana ubushobozi bwayo. Nahise kubisha abajene biru batatu bashaka kwaka icyo ndiko navuga. Bamwe ati babagabo babazone baturiye isi bageze no ngaha. Haleluya. Paulo na Sila abagabo babiri gusa bateye igisagara cyose umudugararo. Bavuga ngo babagabo bubitse isi bageze no ngaha. Mbera tusho umuntu ari bande yiwawe umubwira ati Imana igushaka nk'umuntu agiye kunyiganyiza isi. Haleluya. Reka wanshaka ndakwita akazina gashasha ko waje muri kino gikorane. Niba kubaza ati mwiziki naho wotwara kano kantu uti Apotre atubwiye ko turi aba planet shakers, yatubwiye ko turi abantu bagiye kujugumiza isi, abantu bagiye gucuma isi jugumira, abantu bagiye kunyiganyiza isi. Amen. Ya muri kino kibanza shake abantu bagiye gushaking isi mu buryo budasanzwe. Planet shakers, warp shakers. Haleluya. Musaga shakers, Bujumbura shakers. Hari amagroupe ya rap mugiye kumva yitwa Musaga shakers. Aya mazina habaye atoye nuko nyene bigenda. Haleluya. Babagabo bateye isi yose umudugararo. Nta bibi bari bakoze. Excellence yabo. Murasi ngene abo bagabo barabafashe barabafunga. Mugabo kubera kungene batahuye ko ufite iyo turiko turavuga excellence no gukora ibirenze ivyo bari bakwiteze ko. Umuntu bamufunze bamwiteze kwika bamwiteze ko ababara. Umuntu yamufunze bamwiteze ko kagira gahinda. Umuntu yamufunze bibaza ko bagiye kugabanya umunezero wiwe. Ariko abagabo babashikanye mu ibohero birivuga ngo mu gicugu nka saa 6 zo mu gicugu ako kanya bari baboshe amaguru n'amaboko. Ako kanya ngo batangura guhimbaza Imana. Bagitangura guhimbaza Imana, Imana atekana bakore service kuko naze mukoze ku mutima wanje. Sinarizi ko muri abantu bakarenzo kuri ugo rugezo Imana ikura iminyoro ku maguru no ku maboko. Batangura guhimbaza Imana. Birivuga ngo amatanguro y'inzu y'ibohero bari barimwo atangura kunyiganyiga. Imiryango y'inzugi z'amabohero ziriyugurura. Bibiliya ivuga ikintu gikomeye ngo n'iminyororo yari kuzindi mbohe nayo nyene iratsagagurika. Imana yashaka iki? Imana yashaka ko batoroka. Imana yashaka ko bahihimbaza mu karenzo kuko ibyo bari bakoze vyari vy'akarenzo. Igihe cyose uzokora igikorwa cy'akarenzo Imana nayo izokwama igihe cyose kugira ubuntu bwo kubona ibitangaza birenze ivyo wari wibaza. Amen. Ya muri kino kibanza umugabisha w'ingabo atora imbugita atora icumu ngo yicumitse yibaza ngo bagiye kuko ni habona abona imigango yose iruguruye. Wow. Ako kanya baramubwira ati ntiwigire nabi twese turi ngaha. Ikindi kitangaza kindi bigenda gute ngo babe banose okazi yo gutoroka mugabo ntibatoroke. Imana ntiyabashaka hanze, Imana yabashaka indani. Iyo Paulo na Sila bataza kubohwa uyu musirikare yarajejwe gucungira ibohero ntiyari gukizwa. Numva Amen. Ya muri kino kibanza bakoze ibirenze ivyo bari babitezeko. Hari ikintu Yesu yakivuze aravuga ngo umuntu niyakubwira ngo umurenze umusozi umwe. Ahandi ko ndakunda avuga definition y'ibijanye na excellence. Nimba tuko ugiye kuva muri no conference
uvyumve neza ko ubuzima abantu bagiye kubona uri kurabamo buzoba ari ubuzima burenze ibyo bari biteze kuri wewe. Allo, muriko muranyumva? Wow. Somera Luka. Ni watoye? Okay. Somera gatoya jera. Matayo 5 no muri kwakwe. Ugufata ngo umurenze umusozi umwe. Umurenze ni wakangahe? Bashaka kubarenza umusozi umwe. Mugakora ko uri umuntu wakarenzo. Ntuzobarenza umwe, uzobarenza ibiri. Bari biteguye ko muri entreprise yawe umviriza inyungu uzogira azoba ari miliyoni 5. Mugabo kubera ko uri umuntu wakarenzo bazobona wungutse miliyoni 50. Nariziko niko navuga n'abantu bariko barabona iyo arindiriye imbere. Numva amene ya muri kiro kibanza. Nawewe ubwawe mbabwire turiko turavuga ibijanye no gukarisha ivy'akarenzo mu buzima bw'iwawe canke imweme y'akarenzo mu buzima bw'iwawe. Nuko nawe nyene ubwawe umviriza ukompeta na wewe nyene ubwawe. Ntuje muri competition n'undi muntu, ja muri competition ya wewe na wewe. Nimba wewe wari wifuza gusenga isaha imwe, reka uwundi wewe asenga isaha 2. Iyo ni excellence. Bari bakwiteze kuza gusoma petete igitabo kimwe ari kuza gusoma ibitabo 2. Bari baskumure kuza gukora igikorwa naka umwanya ungana gutya ariko wakoze ibirenze. Ibijanye no gukarisha ivy'akarenzo no gukora igejezo no kwama witeguriye imisozi gukora ibirenze byo bari bakwitezeko. Mwari muzi ko nk'abakinyi nk'ibi pan ibi. Reka dufate muri mondial. Muri Coupe du Monde ubu tuba tuzi yuko umwanya match iza kuba urazwe ni minota ingahe 90. Mita ya mbe na mita ya kabiri. Bashobora kongera ko iminota temps additionnel bivaye n'imyanya bagiye gucelebra n'imyanya batakaje umupira waguye hanze n'amakosa aba yabaye n'ibindi bishobora kuba byabaye. Ariko bashobora kongera ko bakongera ko iminota 10. Ni kuvuga ngo umukinyi miburi butazuzi ko match yashobora kumara iminota 100. Muga muri mondial twabonye aho bakina iminota irenze 100. Bakaja umukinyi agiye gukina atiteguriye ko bashobora kuja muri prolongation aho basa kubongera izindi 30 minutes. Akaba yari umuntu akomeye mu minota 90. Bagiye muri uwo mwanya wundi utari wateguwe iyo equipe iratsindwa. Babarushe. Icyo umutoza akora, umukozi akora, abamenyereza gukina n'imiburiburi amasaha 2 kandi bakaguma bari en forme. Uriko muranyumva? Nawe Imana ikugire nk'umuntu ikoresha vya biri nyene vyitezwe. Reka Imana ikugire nk'umuntu ishobora gukoresha ibirenze ivyo yari yamuhaye. Umuntu yakubwira ngo umurenze umusozi umwe, wewe umurenze n'uwa kabiri. Ukora ibirenze. Okay, uyu murongo reka na paraphrase kumvoza umwanya. Hari umugabo yitwa Stefano nivyo baramuhama. Bamutera amabuye. Iki Imana yari yiteze kuri Stefano kwari uko apfa nivyo atayihaka ivyo Imana yari ibizi. Mugabo ariko Stefano yakoze Imana itari yiteze cyane Yesu atari yiteze. Nuko asabira imbabazi abariko baramwica nkuko nawe yazisabiye abariko baramubamba ku musaraba. Bibiri jambo ry'Imana cyubwira ngo nuko Stefano aheze kubasabira imbabazi ijuru riruguruka ngo haboneka umwana w'Imana ahagaze iburyo bw'Imana miyo ntebe gato minebe yayo yose. Haleluya. Raba kiro kintu. Ubu nisomye Bibiliya mu banyefeso no mu bindi vyete Paul yanditse. Batubwira ko twicaranye na Kristo ahantu ho mu ijuru. Turicaranye na Kristo. Andi bikavuga ngo Kristo aho yicaye iburyo bw'Imana Data. Imirongo yose uzosoma mu isezerano rishasha bakubwira Yesu yicaye iburyo bw'Imana. Ikristo kibaza arimo. Mugamu muri uvyakozwe no Stefano ari karapfa biritubwira ngo umwana w'umuntu, umwana w'Imana aboneka ahagaze iburyo bw'Imana Data. Ubundi Yesu yari yicaye ariko icyo yabonye Stefano akoze excellence yabonye mu buzima bwa Stefano yaramurengeye ku buryo yakoze icyo atari yiteze. Yesu arahaguruka. Ubundi Yesu aricaye ariko ikorwa Stefano yakoze cyatumye Yesu ahaguruka. Ndashobora kuronka many y'abajene muri kino kibanza bagiye gukora ibikorwa by'akarenzo bigiye gutuma Yesu ahaguruka ku ntebe yiwe. Biro mu ntebe yiwawe kuba akarenzo no gukora ibikorwa bihagurutsa Yesu ku ntebe yiwe.
ibintu utabigira umuhigo, ibintu utabigira challenge ubuzima bw'iwawe. Ndashikubabwira mu mwanya uri imbere, nibaza ko ngifisa akanya gatoya, ndakubwiza ukuri uzoba uri kwabaho ubuzima abandi babayeho. Natawe kino kintu, igihe cyose ukeneye amaresulta abandi badafise, ukora ivyo abandi badakora. Ashakwa uzokora ivyo abandi bari kurakora. Nimba abandi basenga isaha imwe, amaresulta baronka basenze isaha imwe, nawe ni wasenga isaha imwe uzoronka le même resultat. Come on, muriko muranyumva? Ni wakora ibingana n'ivyo abandi bari kubarakora, nta gitangaza kirimo kuzoronka resultat n'abandi baronse. Ariko ni wakora ibirenze ivyo abandi bari kubarakora, uzoronka amaresultat arenze ay'abandi baronka. Ikintu cabayeho kiziritse umutima wanje, namwe igihe cyose ndondera gukora ibiri beyond, ibirenze ivyo abandi bakora, ku buryo rimwe na rimwe ntaco reka namwe bututwasitize ndatubahe kuko nico tubereyeho. Abandi iyi imvura iguye bari hanze bariko barasengera hanze, baja gusengera mu nzu. Ariko jewe imvura iguye ndi hanze sinaja gusengera mu nzu, kuko ivyo nivyo aba average people, abantu bari moya bakora. Imvura iguye kubw'urukundo nakunda umwami wanje, nambwe nti abandi batabwiruka kugama bagasengera mu nzu cyangwa bagahagarika gusenga kuko babiretse birumvikana. Ariko jewe nimba imvura iguye sinzoja kuyugama, kubera ko nkeneye amaresultat arenze abasengera hanze. Ndakene kunyagirwa muri iyo mvura, ndakene kubandanya isengesho ry'iwanje kugeza imvura yose impereye ko, hanyuma nze ndonka amaresultat abandi batariko bararonka batasengeye mu mvura. Muriko muranyumva? Nimba abandi barindira podium, sinigeze ndindira podium. Nimba nkeneye amaresultat ni ntahe ziri hejuru y'abarindira podium, ko babwira ngo ni wowe uzokwigisha, ni wewe uri kuri program. Niha program yo kuvuga ubutumwa mu isoko, mu ibarabara, ahantu hatandukanye, mu mabisi n'ahantu hatandukanye, kubera ko nari nkeneye amaresultat ari hejuru y'ivyo abandi baronka. Muri kino kibanza umviriza, uve ngaho ufashe ino ngingo, ngiye gukora ibirenze ivyo abandi bariko barakora. Abandi bajene bakora Imana bafatanije, bakora Imana bafise ibindi bintu uravyumva barimo. Harabakora Imana bari makopinaza, harabakora Imana bari bakiri muri bwa buzima nkabwa muri bwa kera binyegeza Imana. Baravuga kuri statue ya Liberté iri muri Etats-Unis, nimba ntiyenze ngo ni New York, ijya statue ya Liberté uwayikoze hariho erreur yakoze hejuru ku mutwe. Mugabo kungene ari ndende, mu gihe ciwiwe yavuga ati ibi nta numwe azobibona birasanzwe. Mugabo umunsi umwe umuntu umwe atora helicopter arayica hejuru, hamabona ryakosa wa muntu yakora niwe yajyanise aravuga ngo hariho erreur, uyu muntu yakoze iyi statue yakoze irahana. Bagiye kurabasanga nivyo, bamubajije baramubwira, aravuga ngo sinarizi ko hazobaho umuntu azoshobora guhishika hejuru kuko iri hejuru cyane. Ntukagire kantaco akanda kanguko niko gatuma benshi tuguma turi muri mediocrité. Ntaco reka ntaco iyi mpuzu bakubwiye ko iyo mpuzu icafuye, yikure wambara idashafuye ngo ntibiboneka, ngo biri ahantu hataboneka ubona biboneka. Abandi kumwe ngo ntibisharisha, iyo ni mediocrité. Niba watangura kuzuratora utwo tuntu duto hazogere igihe n'ivyo wakoze uzosanga vyacitse ubusa. Iyumvira amasuccess uyo muntu yari yakoze mu kugira iya statue, mugaba ku kantu gatoya yihenze ko katumye uyu munsi urumva turiko turavuga erero yakoze. Ubundi twari kuba turiko turayivuga. Hari ubundi yitwa Michelangelo, abatari bake muramuzi, yabaye umupentre akomeye cyane mu bihe vya kera w'umuroma. Umunsi umwe yacapiye ahantu hatabona, umugezi waraza aramubwira, arambwira ati Michael yitwa Michelangelo, arambwira ati uri hehe? Ahantu yari karacapira hari ahantu hataboneka. Aturi kucapika aravuga ivyo areka acapa ati none kuri kucapa ibintu abantu batazokwigera babona. Aravuga ati nubwo ndiko ncapa ibintu abantu batazokwigera babona, ariko Imana yo yirikira bibona. Ndasengera umujene ari muri kiro kibanza, ntukumviriza abarondera excellence, ntibarondera ko abantu bababona, ntibarondera ko abantu ba pressure, ariko wa mbere bakeneye ko ya pressure ni Imana umuremyi wa amen ya muri kiro kibanza. Kuko hari abantu bazohembwa tugatangara kuko ivyo bakoze abantu navyo twigeze tumenya, ariko babaye abakozi bo mwiba bakora bigahimbara Imana bikanezereza Imana. Imana izobahemba
twakoze mu ibanga Imana yasika biduhembera ku mugaragaro. Muriko muranyumva? Ntitukarondere ku impression abantu. Umuntu ashaka ku impression abantu, reka mbabwire ikintu kimwe. Hari umunyabwenge yavuze ikintu gikomera avuga ngo abantu ntibigera baba impression canke ntibigera baheza kuba impression. Imana ishimwe. Umuntu uyu munsi uragerageza kumu impression muri iki, ejo haza bati mbwa birasanzwe. Nico gituma ubwo abantu baguma bahindagura ibintu bariko barakora, imiduga batanguye gukora cyo bariko barakora, baguma bariko barondera ngene be impression abantu. Umuntu ntushaka kumusatisfeza kubijanye no kumu impression. Ariko reka turondere ko Imana ivuga ngo akakanda gakunda cyane. Biravuga ngo abana Imana bashengeye, Satani ashengera nabo. Hama Imana aba Satani uvuye ati mvuye mu isi. Ikintu cyo nyine Imana yanose kumubaza yamajije. Uvuye mu isi gutembera, wabonye umusavyi wanje Yobu? Imana higeze imubwira ngo wabonye ihanga ryanje, wabonye abantu banje. Yamaje ikintu kimwe gusa, wabonye umusavyi wanje Yobu anyubaha muri byose. Satani wenyine atangara ati Yobu yagize impact, yarashoboye kuba umuntu w'akarenzo kuri urwo rugeze ku buryo Imana ibaza ati wamubonye. Wow. Baca bagira pari, barabetinga. Aturya birahara uyu munsi ku betinga. Aturya kubaha kubera ko baramuhezagiye bamuhaye byose, none reka kubaha gute? Ati nyemera gusa ngenda uyu mwaka uraye kaguma kuba. Namwe kuvuga kintu. Iyi Imana itaza kuba iri convaincre ko Yobu ataza kuyitetereza, ntiyari kugumura Satani ngo aje kumugerageza. Ko Imana avuga ati ntukore ku bugingo bwiwe gusa, genda ukore ku bindi byose, sauf ubugingo bwiwe. Satani byose aragiye arabikora ashika no ku mugore we wiwe aramubwira ati tukiyo Mana upfe. Ariko ijambo ry'Imana atubwira ngo ariko Yobu muri ico gihe cyose yageragejwe, Yobu ntiyigera acumura ku Mana. Sura makarika y'Imana avuga ati nari ndabizi nubwo batabitubwira, reka namplifiye gatoya. Sura makosa Satani yasubiye guhura n'Imana inyuma y'abijya bintu. Imana aravuga ati none wasanze. Sura makosa Satani yavuze ati ntufise benshi mugabo Yobu wewe naramuhebeye, ntakoze byaranse ko ndamutahasi. Hari nahe twigeze gusoma kera z'aba Nigeria bahora baturungikira kera ntumbaze zagire ngene ngo ikuzimu bigeze gupangira umukozi w'Imana kumuteza ivyago, kumukubita hasi, kumugerageza amakita bagira ibintu byose bamuteza yama misi yose agira iki avayo tete hote ngo kuburyo ngo mu nama batinze bakagira ikuzimu kubageza navuga ngo urya yatunaniye ntimusubire kuturungika kuri we nimuturungike ku bandi, urya yatunaniye. Byo bavyo bitobavyo mugabo birigisha. Reka tugere ahantu Satani tumunanira mu kintu cyose. Muriko muranyumva? Mbabwira iyo turavuga excellence, muri excellence harimo integrity. Yes, harimo integrity. Integrity harimo ikintu bavuze ikintu kiri integre. Nikuvuga ngo ni ikintu bashize hamwe n'ikindi. Nikuvuga ngo umuntu ari excellent ica avuga gihuye n'icyo akora. Yavuze ati tuza kugira iki ahubwo yaza kubona ibirenze ivyo yavuze kaza gukora, apana uja munsi ari kuja hejuru. Nico gituma vino Yesu yatanze aro babajije kibazo kiramukubita hasi. Igitangaza cyambere Yesu yakoze yahinduye amazi umuvinyu. Raba ico gitangaza mwe cyabaye, abantu baca baravuga uyu muntu ntibabaza ko ari na Yesu yabikoze. Ndabasashe gatoya, reka muge ibintu bitatu byabaye ku mazi. Iki ni gitangaza cyambere washaka duhere imbere gatoya. Eliya yaraje nk'umuprofeta akomeye n'umutamana wiwe yagabuye amazi ararengana. Elisa araza n'umutamana wiwe ahamagara Imana papa wiwe na papa wiwe fye agabura Yorodani ararengana. Cyo gitangaza cyambere kibaye ku mazi mu isezerano rya kera. Icya kabiri Yesu arakoze igitangaza ku mazi nyene, amazi yindutse mu vinyo. Abantu baratangara mugabo ntibigesho gitangaza bagiharura kuri Yesu, bagiharuye ku muntu nyene urubanza ati uyu muntu bimeze gutuye umuteretsi. Abandi batanga inzoga ziryosha ubwa mbere, abantu bamaze guhimba bagaca batanga ibishe kuko ntabuza kuvyumva baba bahimbye. Atari ku uyu yatanze ibibishe abika ibiryoshe, none ivyagiye kuduha mu nyuma ntibabishize kuri Yesu, babishize ku muteretsi ugo rubanza rw'iyo mariage. Yesu avuga ati aho byakabiye ni kera. Eliya bamwise umuntu akomeye kubera ko yakoze igitangaza akagabura amazi. Igitangaza nkoze mu isezerano rishasha bagishize ku muntu, aravuga iki kintu. Reka rero ngomba nerekane akarenzo kiwanje. Icyo ngomba gukora kizotuma
n'ubutumwa buzovugwa mu nyuma bazomenya neza ko ntashobora kugereranywa na Eliya cyangwa n'undi muntu wese Mose n'abandi bose bakoze ibitangaza ku by'amazi. Yesu yakoze iki? Amazi ntiyayagabuye, amazi yagendeye ko hejuru. Kugendera hejuru kwa Yesu ku mazi ni kimwe cerekana ingene ashize munsi, yerekanye ko ivyo yaremye vyose biri munsi y'ibirenge vyiwiwe. Babandi bose bakora ibitangaza bikomeye, Yesu yakoze ikindi gitangaza kindi gikomeye aho yaje agendera ku mazi. N'abigishwa be baravuga ngo uyu muntu n'igihume, ntibashobora kumva ko ivyo bintu ari ibintu byoshobora gukoreka. Arababwira ati ntabwo ari igihume, ni zewe. Petero ati nimba ari wewe mbwiranzi. Yesu amubwira ngo nuze. Petero agenda mugabo akekeranyije aribira, erezuma ko ari hafi yiwiwe. Yesu aramutera amubwira niki gutumye ukekeranya? Ako nakarenzo ka Yesu. Eliya yagabuye amazi ariko Yesu yagendeyeko. Ntiyahinduye gusa, yagendeyeko. Bimugira umuprofeta akomeye kuruta abandi baprofete bose babayeho. Haleluya. Haleluya. Reka twegereze kurangiza kuko ntidukeneye kubafata umwanya munini. Amen. Ndabantu bariko barafashwa. Muri kumva ijane n'ivyakarenzo. Mbabwira ikintu kimwe. Sibijanye n'ivy'imhemu gusa. Hari abantu ngaho muzogira ama entreprise. Hari abantu muzogira ama banki. N'igituma hari ama banki tutajamo. Ni mediocrity y'ama service yabo. Ugiye ahantu ukamengo ntibanakubonye. Hari gihe ugena umbere ugasanga ibere kuri WhatsApp. Ukaguma umwanya ahantu wari ufise ibindi bintu uri kurakora. Ico ukora uvuga ataje ahantu sizosubirayo. Hari ama banki je navuyemo kubera iki? Mediocrity y'ama service yabo. Uyu munsi ariko murabe ubu ahantu hose bariko baragira iki? Bariko baragereza kwikosora. Kubera ko abantu bakora muri ivyo bintu muri ayo ma sinzi ngeno yita ayo ma secteur canke ayo ma ivyo bisata canke aho hantu bari abantu kumure Petero batigishije ibijanye n'ivyakarenzo. Babwira ikintu kimwe. Impamvu tubwizwa kugira akarenzo nuko turi muri monde, turi mwisi iri en competition. Muriko muranyumva? Nutaba umuntu w'akarenzo ni benshi bize ayo mashure wize. Ni benshi bashaka kuvuga ico gifaransa ushobora kuvuga. Ni benshi bashaka kuvuga ico congereza ushobora kuvuga. Ni benshi bafise ababo bashaka kubavugira. Ariko niki kizogutandukanya n'abandi? Ni excellence bazogusangamo. Nimba wewe bajene ibi niba bitwigisha amashure mugabo reka twe ntacu ko twagira ubwo buntu tubibigishe ngaha. Aho uzoba uri hose mpora ndaba urazi ko ushobora jara ahantu ntanga karo kari simple. Siniko ndishimira juste akantu kari simple gusa. Umukwafera amwa pourboire ndamuha iri hejuru y'amafaranga amwera. Muziki nankorera amaze imyaka kuva 2014 niwe amu umutwe wanje. Muziki nto ankorera niwe mukwafere wonyene makwafere bamoye umutwe anyibusa ko bageze ko nimosha. None amakarti nahajya ari salon de coiffure. Hose ari salon de coiffure. Mugabo ndavanga nkamusanga iyari. Kubera ko ndumva na jewe no bambaye ikihemu. Canumva telefone. Allo pastor wangu. Ebana, jewe nibaza ka uri vraiment udasa neza mu mutwe. Hari gihamwa yaborewe ariko nahangirira ibisange meze gute? Rofete yuko ari umuntu anyitaho. Hanyuma arigana muri ngo ndihuta akambira pasa je ushitse mu maboko yandi ntavyo kwihuta uva ngaha ndakumoye neza ku buryo n'abakristo bazovuga ngo ego pastor araberewe. Ariko ari uwundi agucisha kabantu hewe kumengo ngane bagize neza nivyo nyene nimba genda abandi bakubwire je nuko ndakumoye. Excellence. Harimo kwitwareka abantu kuvuga neza. Ni wakora ni mwi hoteli umviriza nuza abantu muhura urashaka kwakira umuntu neza ugasanga wakiriye umugabo wawe ngene banda ingega to umugore wa Cristiano Ronaldo yitwa Georgia bahuriye he muri magazin. Abongera mwakire neza bwete nta wundi azo umugore wanje ni wewe. Uyu munsi atembera isi yose, uyu munsi aho Cristiano ari nawe niho abari. Kubera iki? Kuvuga neza, kwakira neza. Turiko turabigishije n'akarenzo. Reka mere nkusose gatoya mu byimwe. Umviriza
bihera mu muhemu bisohoka hanze. Akarenzo excellence sibiri nyuma. Excellence ubwa mbere na mbere ivindane. Sindiko buriko muranyumva. Uravye Yosefu na Samusoni n'abantu babiri batandukanye. Mugabo ninde yabaye umuntu w'akarenzo? Ni Yosefu. Ugiye kuraba mu bigaragara vy'umubiri, ninde yarakomeye muri abo bahungu babica muri abo bagabo babiri? Ni Samusoni. Samusoni inyuma uravyumva nyene yarafise inkomeza kubita ibintu bikomeye. Mugabo vyaranse kashobora kuresista imbere y'umukobwa. Yosefu nawe inyuma nta bintu tubona abantu yishe, abantu bakubise, ibintu yakoze ibitangaza vy'ingufu. Mugabo we yarashe kuresista imbere y'umugore mwiza kandi w'umutegetsi. Afite icubahiro. Aravuga ati ntibikabe. Sishobora gucumura ku Mana kuri databuja. Databuja amaye kugaba ivyo mu rugo rwiwe, ariko we ntiyakumpaye. Yemera kurisika n'ubuzima bwiwe aratabwa mu buroko. Niwe yabaye umuntu akomeye. Excellence si bigaragara inyuma. Excellence kwa mbere ivindane. Biva muri wewe ni mwemu nababwiye. Ubisabiri mutabifise. Uganiriza abantu neza, uvugishe neza abantu. Ivyo ukora umviriza nimana kubwiye ngo hanaguriza intebe zibiri ukabona hari zisatu zindi za hanaguye zigire ko nizo zindi itange bavuze igikorwa gikora ubwa mbere bakarenzo mbabwire ikigomba ndakivuge nk'ibanga ndarimenye ni bande turopera mu ishengero ni bande dutoranya mu ishengero mubivurize neza ngomba nivuge kandi ngomba mvuge iby'abarongozi umurongozi urazi ikintu kimwe pata ku ntama ziwiwe ni ntama ikora exactement ivyo avuga imwumvira imukunda kandi imwubaha ikamwubahiriza hama kandi igakora meme nibirenze ivyo yari yitezweko nimba nk'umwaka nama nibuka Vidal bazakari kwereka icaye ngaho imbere Vidal agikizwa nta mezi 6 yaheze yari mu bantu batanguye gukora ibikorwa ntiyasiba matinari kandi ntiyacegwa ikintu tuvuze evangelisation yashika ubwa mbere none uwo muntu gumubona asika ku mwanya akora ibintu vyose neza yari namushasha mubona toranje 12 ba mbere nace ndamushiramo uriya ngo nuko yari gitangaza hari abandi benshi twa tumaranye umwanya mugabo ntabona mu excellence mbabwire ikintu kimwe ibisi bijana no mu ishengero gusa na harya hantu ukora na harya wiga nabije bintu byose uzobamwo ukungene widistenga ivyo nivyo bizoguha ikibanza abandi badafise abamarika bavuga baturenganije mbabwire umuntu w'akarenzo nta musi numwe yigera yiprenya nta musi numwe yigera akomplaininga nta musi numwe soma neza Bibiliya mu gitabo cyo guharuhura biravuga ibijanye na Kalebu na Yosuwa ivyo babonye n'abandi bari babibonye mugakora ko bari abantu bafise imhemu itandukanye niyo abandi kandi birivuga ngo yari imhemu y'akarenzo babwiye Mose tumviriza nimba duhimba Imana nta kizobuza ko bijya bigatanya tuzobijya bwa mutsima abandi babona ati no ntibizokunda ariko bo babona ko kunda abantu bakarenzo nta musi numwe bavuga ngo ibi ntivyakunze kubera ibi bapendereye bamenye muri cyo kibanza igihe cyose Imana yamitegura inzira ibacishamo abandi badashobora gucamo Imana irarecompensa excellence y'umuntu n'abantu bo kurenganya uri excellent Imana afise kungene yama ibigenza igahindukiza ibintu numva yamenye muri cyo kibanza hari naye yanyoheye ya pastor ya Apostle Rwandaro ngaho muri Kongo yaravuze ko igihe kimwe muri equipe y'umu pastori wabo ntiyararimo mugabo umunsi umwe arota ngo numero 10 akomereka yarose abo ariko barakena ngo numero 10 ari muri equipe numero 10 arakomereka ngo acabona nawe ngo yari kuri bande touche ngo acaramubwira ngo gira echauffement niwe ugomba uramplacer numero 10 ico gingene vyagenze umupastori yari yemewe ico kandi na pastori yemera niwe yarungitse ahantu yaje gukora igikorana agiye uwo munsi ukugenda acagira empêchement nimba aragwaye basabwa ati none ninde wundi ariko bagiye kuraba mbabwira ikintu kimwe nibi navire kandi bivuge Imana ntiyatoye Yosuwa kubera ikindi ubundi Imana yiza kuraba ico Mose apfana n'abantu canke abo Mose uwo Mose zosigira igikorwa Imana yo gutora Aaron canke yo gutora Miriam yari gutora abo hafi mu nshuti ziwiwe mugabe Imana atoye Yosuwa kuko Yosuwa niwe yari hafi y'umutima wa Mose abantu bari excellent uzobasanga misi yose iruhande y'abantu nabo nyene bari excellent kuko nabantu ndaze kuvuga mu mwanya nabantu bakunda kwigira kuba ariko kora ibintu byiza n'abantu uraze umuntu atrava excellence mu buzima bwiwiwe kimwe nababwira umviriza nagira isoni ryo kubaza umuntu ati iki kintu bagikoze gute kugira ngo bigende neza mugakubera ubwibone bwisha abantu cyo gituma umunsi bamwe amaguma muri mediocrité
mbabwira ikintu kimwe, nta kintu cyatumye Japon iba puissance mondiale. Japon yaraciye bugufi irarungika abanyeshuri, genda mwige, inyuma yaho muze mugaruke kubaka igihugu cyanyu. Ivyo bakoze byose babikoze uko babibonye muri Etats-Unis babikora. Baragiye bafise mission, tugiye kwiga kugira ngo tubizane mu gihugu cyacu. Abashinwa nta kundi babigize. Abashinwa n'uyu munsi nivyo bakora. Hariho ico bariko barakora uyu munsi, ni ndege bariko barakora. Iyo ndege technology yayo yari ku rugezo rwo hejuru, ariko baraparvenye baronka ukungene bashobora kuronka amadone yayo, bariko barayisubiramo. Uyu munsi Etats-Unis igirwa gutya kuko baramenya ubwenge nabo bafise. Ntugatinye kubaza umuntu biriko biragenda neza, tubigenda gute? Nimba we bakubira kuvuga ubutumwa ukabuvuga uko utashaka, baza buvuga neza, mbe buryo utegura message gute? Upanga gute, ubigenza gute? Nimba ari umuntu kumbure peut-être poste ndazi akora ko abigenza neza, yaba misozi ari karexera, genda mubaza ubigenza gute? Umunyeshuri abitora mu ishuri, mwegere mubaze wiga gute? Nzoze twigane. Hama abantu bakarenzo ntibatinya ko nabandi nabo nyene bexera. Hari umwana twigana ashaho yaraciye ubwenge n'ivyo mugabo nta uyu munsi ajavuga ko nta excellent, ntiyari excellent kuko umuntu ari excellent aramura abandi. Imwe mu ya excellence ni imwe mu y'abarongozi. Uyu mujenesha turamubwira ati tuje kwigana, hari icyo twashaka twigisha, aje twigisha ibitari ivyo. Turagenda turavyiga, hageze mu kibazo twese turarabana, tugeze hanze icyatuma kituremesha kera muga kuba tutadufise imwe mu y'akarenzo, twaremeshwa nuko nabandi byabananiye. Yavuze ngo kibazo ngo nuwitwa ngo yabaye wa mbere, je namani biko bambaje wabitoye ati n'umwana wa mbere byamunaniye. Niyo yari excuse yacu. Umva nabandi byabananiye nawe kukunanira birumvikana. Navuga ngo hewe ko yongo batubabuye wari umuriro, turagenda turihumuriza turiremesha. Umunsi umengo twarana sose turaja gukosora ico kibazo, tuva ngo byatunaniye nta twese tuzosubiramo. Yo bageze gutanga amanota nakari yakubise max, kumbe yatwigishije ibitari byo aziko bitazoza kugira bitore wenyene. Mugabo uyu munsi nuko nyene ntazi yageze. Uyu munsi nibaza ko peut-être sinzi ababitora mu ishuri giracana ngira umunsi niko bari bafise ubuzima bwize. Oya c'est pas évident. Bon haramo bufise, simvuze ngo mwiremeshe ngo siniko sindemesho yabiheboye. Kaneke kwimbere gato. Okay, ubu rero aba ivyo ngiye kuvuga n'amanote. Ubutumwa bwaheze ubu n'amanote. Muriteguye? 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 Icambere akarenzo excellence ni nature y'Imana. Kubera kubwiza kuba excellent nikubera ko ni Imana yawe nikimeze. Tel père tel fils. Alléluia. Imana yacu ni yakarenzo itapota ivyo bikuye he. Usomye itanguriro ukabona kumwe ni Imana designinze ikintu cyose. Usomye itanguriro cy'icambere wera ku murongo wa 10 ugashikana ku murongo wa 25. Harakantu kamagaherekeza ngo and it was good. Imana yaje kubirema ivuga ngo ivyitegereje ibona ni vyiza. Harakivuga ngo yeje kurema umuntu avuga ngo ni vyiza cyane. Imana yari ihaye amanota ishiza gusanga it was very good. Iyo bavuze very good bashaka ngo it is excellent. Hallelujah. Imana yacu ni Imana akarenzo, natubwiza kuba abakarenzo. Icya kabiri, akarenzo kava indani muri twebwe. Ikintu mucumve, ntuzoshobora kuba umuntu w'akarenzo utazi ibijyanye n'ivy'akarenzo. Ntuzoshobora kuba umuntu ari excellent cyangwa afise excellence. Excellence ni kuvuga iki? Ukora ikintu abo dukorana team dukorana barabizi ndi très exigeant. Jewe nofuma mbona ndabe nk'akarero kari simple. Harama twebwe uyu munsi nta ngaha mwishengero nta live streaming turatangura kugira. Muzi impamvu? Nikora ko hari ibintu bitaramera neza. Hari abantu ucubona uyu munsi ama live aruzuye mugabo hari n'ibyo udashobora kugira apeti yo kugurura. Ugacubona ngo ishengero kana action rivuze ngo riri live, waje kuraba ni telefone n'umuntu agomaza aragira gutya acisha hasi ibintu bitumvikana bitumbuga bimena amatwi. Akarenzo karimo.
bipfume biza bitevye barabizi mbwa biza ari byiza hako biza binyarutse akaruka ari sempre ugiye muri restaurant komande yawe kanyaruka mbwa bakayizana byazigiye naho woja muri restaurant komande yawe igashika icerewe canke bakagutevya mbwa bakakuzanira ibiryoshe wohitamwe ibi ibizigiye vyihuse harabo bihitamo ngango reka cyangwa biravana inzara wowe ufise. Haleluya. Uyu musi uve ngaha muri wewe ufise uyu muhigo ikimucumve neza ico ngiye gukora mbabwira iki meme no kwambara je kera narinzi ntarigishwe bijanye n'ivyakarenzo narinzi ko kwambara umuntu abegwa rukaba yambariye amafaranga menshi mugabo umuntu abegwa kuko azi kwambara apana kubera ko afite amafaranga menshi. Hari umuntu ashobora kubisa amafaranga menshi mugabo ibintu yambaye umuravye ugacugwara miyopi. N'uyundi yagiye muri kombo vayura ku bihumbi abakobwa n'abamama bo bundi bakunda cyane sirito abakobwa wicaranye n'umukobwa umubwira uti Imana iguhezagira ku bihumbi 2760 ikirato ijipo n'agapira ikirato cha 750 ubu byaraduze mugabo kame murazi ko vyabayeho agapira aha musi y'isoko yahiye hajya kuri poste 18h 19h 20h sorte hari gihe umuntu ashobora kugura impuzu ya 300 ntawo baraguze impuzu ya 300 ube sincere siko zibiri 5 umva ni 250 imwe ariko yambara ukamubaza hewe iyi marke ni yihe amavuta jendaza abakobwa twasengana amavuta ya 30 niyo bisiga 30 francs ndababwira ayo mavuta yarameze gute bagende bakagura amamesa bagaca bayagira jana nk'ikambiri barayahisha bakongera bakayayisha bagaca bashiramwo ibabi ry'indimo ayo mavuta yisize waravuga ati wisize parfum 30 excellence babwire ikintu kimwe meme no mu byo hari umuntu ushobora guha amafaranga menshi akakuzana ivyo kujya bibeshe. Allo turi kumwe hari ahantu ushobora kugenda ukariha amafaranga menshi bakaguha ivyo kurya bibishe n'undi ushobora kugenda ukagura amafaranga make mbwa akaguha ivyo kurya biryoshe nibicanye na excellence afise undi ashobora gufata igiharaga akagiteka uri kurakinya ukibaza uri kurya inyama undi yaguha inyama ntuve naguyayo. Ndabaza ikintu kimwe kubera iki amakoro diplomatique uyasanga hari ya mubwiza bambari kuri sisi kwa mamasoro abantu biyubasha abadeje PDG CD V8 usanga yishaye gwasonga bugari arindiriki isombe zo kwa mamasoro. Ndabaza ikintu kimwe ipirawo umuntu akava muri biro ya FAO ya PNID agiye midi kana aho nyene saza kubonana bamutebeje akwa kurasa yicaye ahantu baguma isahani baje kuyoza baca bamena aho nyene ufete afise atavuga ni miti ni biki maze mureke ivy'imiti maze mureke ivy'imiti tuvyemere afise excellence afise urutoki gwiza mu guteka umuntu ari excellent
nuko ta mwanya dufise na biravuga umuntu ari excellent ngo ingabire yiwe imwicarikana n'abahambaye. Muriko muranyumva sibijanye n'ubwinshi karite. Haleluya, haleluya. Hey, kugira ngo ushobore kugira excellence nuko kameme ubwigwa ibijanye na excellence. Reka nihute. Hari amakarite abiri y'umuntu ari excellent. Abariko barandika mwandike icambe n'ikintu citwa competence. Icaka n'ikintu citwa caractère. Ntuzoshobora kuba umuntu munyibize neza ari excellent muri we adafise ikintu ca competence. Competence ko kivuga gute? N'umuntu umuriza ico ari karakora agikora neza akizi. Afise kurondera ubumenyi, n'umuntu ari teachable, n'umuntu yemera kwigishwa, n'umuntu arondera ubumenyi adafise, n'umuntu arondera gutera intambwe kuja imbere. Uyo muntu iyo ari competent, ebabwire isi iri kirondera abantu bari competent. Ntuzovuga ngo bahakaza bo bazi bagira iki? Wewe nimba uri competent kuruta barya bazi, hazogera igihe bapararangana baze guhamagara wewe. Iraba kiro kintu. Yosefu yarafise impwemu y'akarenzo. Mugabo kandi yarafise mabwire ngo ofise akarenzo. Ivyo sindabikundira abajene ko tuba abantu bavuga cyane ariko tudakora. Reka ivyo tuvuga bihure n'ivyo dukora. Muriko muranyumva? Kuvuga ngo urazi twereke ivyo uzi. Ngo jewe twereke wewe icuri icumaze. Yosefu yarabwiye Farao aramubwira ati kute ibintu bimeze kuntu hagiye gutera inzara, hazoza kandi n'ikindi gihe cyiza cy'umusesekara. Mugabe inyuma yaho hazoza inzara, imyaka 7 y'umusesekara n'imyaka 7 y'inzara. Asababwira ikintu gikomeye, arabwira ngo nimurondere umuntu mu gihugu cyanyu afise competence yo gushobora kugira icyo twita management, ashobore kujera imyaka 7 y'umusesekara abajabukane imyaka 7 y'inzara. Biravuga ngo Farao arabi kandi kijya gihe mabwire Egypte yari puissance mondiale. Egypte yari nk'Etats-Unis. Niyo yari ifise abasava bakomeye, yari ifise abantu bariko barinova ibintu bikomeye. Niyo yari ifise abainnovateur ba grave. Mugabo Farao yitegereje kandi Farao ntiyari kijuju. Barafise amashuri akomeye gose. Maze ko bibliothèque ikomeye ya mbere mu isi yari muri Egypte. Uyu munsi baravuga yuko ubuvumbuzi bari baratoye iyo myaka imbere ko bayiturira. N'uyu munsi isi ntirabushikako. Ngo bari abantu b'abanyabwenge. Mugabo Farao yitegereje mu gihugu cyose, aravya bize economy, aravya bize uravyumva politique économique, macro micro, uravyumva aza gusanga nta wundi yoshobora gukora ivyo bintu atari Yosefu. He was competent. Yari umuntu afise competence. Yararushije abanyegiputa abandi. Farao aravuga ati ninde wundi ari kwimhemu y'Imana atari wewe nuzo tukora ivyo bintu. Kandi byukuri abaye mu gestionnaire mwiza aje catumye aba umuntu adasanzwe mu guca Egiputa. Ba Daniyeli nica batuma baje gukora ibwami. Para abantu baciye ubwenge, para abantu bakora ibintu neza, para abantu mwami yishimira, akeneye abantu bamuhanura. Yavuga ninde wundi yongira inama, ninde wundi no kwikorako. Para abantu babuzuye kompe. Ikibazo dufise uyu munsi, dufise abakizwa bavuga mu ndimi, vraiment bari excellent mu bijana kuvuga mu ndimi. Mugabe bijanye na competence z'ubuzima, yize comptabilité n'umukizwa, muga mubwiye ati icara ngaha ungirire bira. Atitangwa ngo nta wundi yabimenyereye. Nta competence. Habwira ibintu kumva n'umuntu akomeye mbwamwe nyandikira projet ubu nyene ndagufinance. Mbabwira ikintu kimwe, turashaka excellence. Turondere ubumenyi. Turondere kumenya. Twige dusome. Naho uhagarika kwiga. Tubandanye twiga. Hari wavuze ikintu gikomeye. Ni wahagarika kwiga uzobuhagaritse gukomera mu buzima bwawe. Abandi kamwandike. Ni wahagarika kwiga. Ni wahagarika kurondera bishasha utazi. Uzobuhagaritse gukura, uzobuhagaritse gukomera mu buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Ndiko negereza kurangiza. Wow. Ngoma ndangirize kuri izi characteristiques ziranga umuntu wakarenzo, umuntu ari excellent. Alléluia. Haravuze ngo ne vous contentez jamais de la moyenne. Byabindi ngo turi mu bandi. Mbwiye umuntu rwanda ati iri jambo ntuzo uri kure mu vocabulaire yawe. Ngo ndi nk'abandi, turi mu bandi. Ico kintu gifite muri wewe. Wewe ntura abandi, wewe uri wewe. Muriko muranyumva? Wewe ntura abandi, wewe uri wewe. Imana ishimwe cyane.
Hano ngiye kurangiriza mwihangane akanya gatoya. Icambere, abantu barushiriza cyangwa abantu bari excellent mu buzima, abantu bakarenzo mu buzima bwabo, giki kintu cambere kibaranga missions, they never stop developing. Nta munsi numwe bigera bahagarika kumenya, nta munsi numwe bigera bahagarika kwiyubaka ukundi gusha, nta munsi numwe bigera bahagarika gushika mu bindi bikomeye batarashikamo. Ntibigera bahagarika. Icyakabiri, ntibigera bahagarika gukura. Gukura ndiko ndavuga si mu burebure no mu kireho no mu ntuze. Gukura ndiko ndavuga ni mu buryo ukora ibintu, ni mu buryo ukora ibintu. Bama bariko baragerageza gukura. Uyu munsi hari abantu tubona imbere yacu bati urya muntu biga bintu abikora gute, genda wigire kuri we. Biravuga muri Yeremiya 6:16 ngo nimugere mwitegeze inzira z'abakera. Iki ni principe ikomeye mu jana excellence yitwa learning from others, kwigira ku bandi. Nimba ari undi muntu ari karabikora, nimba ari umuntu ukeneye kugira restaurant, hari undi yagize restaurant, reka kugira rero hera kuri uyo yayigize, ugende umubaze. Witwa Jack Ma yavuze ngo nimuhagarike kurondera no kugira ubushakashatsi ku bantu bateye imbere, ahubwo nimutangure kurondera amakosa abantu bateye imbere bakoze, uyevite mu buzima bw'iwawe, uzoca ukora ibirenze ibyo bakoze. Abateye imbere genda wiga amayerero yabo. Uyananiwe ni abantu ngo yabishoboye gute? Ari urundi ruhande rundi ukeneye kumenya kuri bo vyabagoreye hehe. Cyo gituma ibibazo biri interesa, suko umuntu avuga ngo urumva nshize kuri ibi ngeze kuri ibi. Wahageze gute? Wahashitse gute? Nibiki vyakugoye? Nibiki vyakunanije? Ivyo nivyo bikomeye cyane. They never stop growing. Ikindi bikomeye. Icya gatatu, abantu misose bagaragaza excellence bama bari kubariga ibintu bishasha. Hari uvuze ngo ku munsi mu masaha 28 office urondera iminota 30 yo kwiga ikintu gishasha utazi. Swat nimba ari urimi utazi, wiga 30 minutes wiyamize kumenya n'imiburi basi ijambo rimwe ry'igishinwa. Chkwinchkanchkwinchkancho rimwe gusa. Umunsi ntuhere, niko umuntu yavuze, umunsi ntuhere utize ikintu gishasha n'imiburi minota 30 ku munsi. Amasaha 28 ni menshi. 30 minutes wiga ikintu gishasha ku munsi uzokoma wiroturwa igihe cyose uri imbere y'abandi, uri kubirukira imbere y'abandi. Icyakane, bama bari ko baragerageza kubwira iki kwameliora uburyo bakora ibintu. Uyu mwanya abajere murakoze igikorane kandi ivyo cyagenze neza. Hanyuma nimwicare murabe ni giki twifuza kitabaye, ni giki cyari gukoreka kitakurutse kugira ngo bigende neza, hanyuma tuzokora iki. Umuntu agaragaza excellence mu buzima bwiwe nuwama ariko arondera gukosora utunenge tw'ivyo yakoze. Apana gusa guma ni Mazimonro nyene yabivuze, yavuze ngo umwasi wawe akomeye mu buzima bw'iwawe ni gikorwa gikomeye uheruka gukora ejo hahise. Bivuga ati igikwana nakoze, umuntu nasengeye amasengesho nagize, ivyo niwe bigumiza ku mutima. Ninde muntu amaze kubona umuntu atwara imodoka aje imbere ara muri televiziyo ucugonga? Nico gituma televiziyo bazigize no parabrise bazigira nini. Iyo ubwirizwa kuraba habwiza kuba hanini kuruta inyuma ubwiza kuraba. Kubera iki imbere batadushije ama televiziyo, hama hagera ama televiziyo badushije parabrise. Okay basi biramaze kubashika mwiyumvire kubera ko Imana ashize amaso yawe imbere itashize ngaha. Imana yashira ngaha mu kugenda twoba tugenda gutya. Hitwoje imbere muga amaso ari ngaha uje imbere. Abandi kamwe ku musiguzi 10 iyo ncabiti ifushe basaba ko umuntu akwiye gushimika kugira ngo kugeza ingome zo gushimika, ariko ubwenge nibwo burongora umuntu. Ikesho giye kurangiriza ko ku bantu byashise ahantu bikabagora, n'abantu bavuze ngo canke bageze ahantu bibwira ngo ibi ntacu nta uzobibona, ibi ntacu naco bitwaye. Umuntu wese akeneye excellence mu buzima bwiwe yirinda kuvuga iryo jambo, nta uzobibona, nta uzobimenya. Ico kintu kikurinda gushika mu buzima bwawe bw'akarenzo, kuko ofete uri kurinjiza muri wewe mediocrité. Nubikore nkaho ari Imana iriko iragusurveya kandi ari izo guha amanota.
Martin Luther King yavuze ngo icyo ukora cyose ugikore neza cyane ku buryo n'abashitsi b'ijuru nibaza hano muri yose nimba ukubura bazobaza ati ninde yakubuye iri barabara. Be the best. Kora neza ikintu ba uwa mbere. Bikore neza kujya abantu bose bati uyu muntu ninde yakoze kino kintu. Ivyo nivyo bizo gutuma uva aho uri hama ukabandanya ugaragaza akarenzo hejuru ubuzima bwawe. Vyari vyinshi umuntu ari gushaka kuvugana nawe mugabo kumvo y'umwanya reka tugire parti ya mbere kumbure tuzogera parti ya kabiri hanyuma. Ariko ibi nivyo nanifuje ko buri muntu wese amenya umviriza uve ngaho uvyumva neza kubiza kuba umuntu wakarenzo. Ico ukora cyose umviriza kame basi umurongo sinabusigura. Timotheo wa 2 guhera ku murongo wa 11. Paul ariko arabwira ati yari umujene nkuko kwanya. Mukavurisi ikinyene amubwira amukomunika esprit d'excellence. Amajambo amubwira. Ni Timotheo wa 2 ku murongo wa 11. Avuga ngo wame ubwiriza ivyo kandi uvyigisha. Ibiki? Icambere. Ntihakagire ukugayira ubusore bwawe. Uri umusore bene data nagomba ndabachallenging suko uri umujene Imana idashobora kugira icizere cyo kugira inama umuntu angana n'umuvyeyi yakuvyaye. Ndakoze kubabwira nimba ari wo vyashobokeye nabirasobanura ko nawe urabishobora. Mariage ya mbere yari igiye gupfa nasubije hamwe nari mfite imyaka 17. N'uyu munsi abantu baranyibagira umugore yaheje gutekera varize ndagenda ariko nshitse iyo byavuye ntavyo nzi abantu arabasubije hamwe ndabasiga basuye no kwambikana impeta. Niyo mariage ngira ya mbere na celebre mu nzu ari babiri nyene barasobora ambikana impeta barasoba barasezerana bagwana mu nda bararira sohoka ari amahoro mu rugo nari mfite imyaka 17. Abafite imyaka 17 alo vipi mwe jewe ndacari muto urabona jewe ndacakura warakuze aho buri kurasaza. Haleluya. Nama ndavyibuka dutangura ikorwa c'Imana narabwira abo turi kumwe si ejizoba eglise ya mbere mu ma eglise charismatique ngaha ku Musaga azoba ari eglise y'icitegererezo. Munyumviriza ayo samanota nico jewe nakoze ndomdera gushika umviriza misose nama visa hari nundi yabivuze nabiso mu gitabigiye kimwe ngo wamuviza kuba muri batanu ba mbere the top 5 batanu ba mbere nico cari umuhigo kuko twatangwa ishengero bavuga ngo ni ishengero ry'abana. Uyu munsi baragara kwavuye ngo turabana umwe bita umwana avyaye 4. Bene data nakagire ukugayira ubujene bwa iki gihe Timotheo yabwigwa ya majambo nawe nyane irave 17 ans. Bashe nimuyumvire gato iyo ndavyumvire hari gihe mbwani iki gihe cyatujaye mwari munsi ko gwa gasura rondera independence y'u Burundi irave 29 ans naramuruta mugabo akagenda agakonvenka isi yose ko Burundi bize kuronka independence akajugumiza ama puissance y'ico gihe ababirigi n'abandi bagamutinya ku buryo barondera kugenda baramwica kandi baramishikako ko bati urya muntu igihugu nicamugumana twebwe nta kintu kibizo kugira twatora. Bapatisi mu barafisi imyaka ingahe batuma sankara barafisi imyaka dufise igihe kiriko kiratujana nimba wivira ko uzobikora ezo c'est trop tard turiko turasaza. Chekera na mandavyibuka yavuze ngo umuntu afite imyaka 30 twumva ari umuntu yashaje uyu muzi narayirengeje mwene majambo ndashaje. Alo turashari kumwe mbwira umuntu ati nta excuse ufise ko ndacari muto ndashakura vya wapi uri kurasaza. Yesu ashimwe. Halo nigeze kugira undi muhigo wundi ndavuga kubona mu Burundi ata Murundi ashobora guhaguruka ngo akore ikorane cyo hanze
kinini iya giteye igome kirimo excellence ndavuga man nzobu wa mbere kubikora abantu bazi kumva ubutumwa bwiza ndabasike ivyo ni twabikoze abantu urangene tungana iri shengero 70% n'abajene benshi n'abanyeshuri ntibakora kera nk'ikibafise abakuze bataraza amashikanwa tuwamire ikana baterekana gakuru umuce mutaha iriya sima ya rouge bari abari nyuma bicayeko turi aho hasi sire ya rouge nja kuyigura nagiye ntwaye sakado yuzuye amahera nari nkere ibihumbi 180 gusa mugabo nagiye ntwaye sakado ziya mutwara ku ishure ishika hejuru no kugashora ishuri nivuga ngo amafaranga natwe yarangaye yari 50 ijana nta inoti yarimwo nkuru ikomeye muri kino gihugu yari noti imwe ya 10,000 kubyo ndahageze nasanze uwo muhinda agomba yugare turashika dutanguye guharura azarambwira ngo ngwina afere ya boutique hii atari amafaranga yo mu boutique nambwira ntoye aya se amafaranga yo mu boutique ari amafaranga yo mu ishengero ngo ishengero rifise amafaranga nkaya ngo ishengero rirakenye ati ishengero ririkenye mu minsi iri imbere izi azobara ama BV mu minsi yahera twaheze gukora igikorane ngenda ahantu numva abantu bariko batera inkuru sinzi wambonye ataramenya ngo uyu mugabo ngo baraye bakoze igikorane ngo amafaranga yacu ntanayazi yavuze ngo amafaranga bakoresheje ngo yotunga imiryango 100 ngo imyaka 10 bya wapi ntiyashika nabikeya dukoze mwaka ko tubikoze muri excellence ya mavi yacu akanu gatoyi Imana ikagira bene data namambwira misosa abajene ntimwabajene nitwikengere iki nigihe cacu aho abatama n'abatamakazi bazoze bakicara imbere yacu tukabigisha uyu munsi nivyo turimo uyu munsi tugira inama batama rimwe sindovyibagira abakozi Imana aho ngaka kumusaga abakera barabizi bigeze kugira inama twako tugira association abakozi b'Imana azikaba abakozi Imana ko tugira association tuje hamwe bacavuga ikintu gikomeye kandi byavugwa n'abantu babatama ngira batamukorera Imana je ntaravuka ngo umuvisi niwe tuza gutora ngo ariko president wewe turamuzi je nawe narizi tugeze kugira amatora tugerageje kubaza none uwo president ninde tumumenye ati mwe muraza kumumenya turatora urumva twatora nde vice president doje kumutora ati president ninde ngo president turamuzi ngo twitegereje ngaka umusaga umuntu Imana ikirakoresha umuntu ari mu gihe ciwiwe umuntu Imana yayerekwa rikomeye twese tubona ko yoje imbere yacu akaturongora nta wundi ni Apostle Kevin SIBOMANA harahana Imana kugira ibintu kuvuga ati Imana oya vraiment urandenganije jewe imbere y'umutama yakora Imana haravuka mugahemba bwira ikintu kimwe n'iri jambo ntihakagire ukugayira ubusore bwawe ntihakagire ukugayira ubukumi bwawe mahamene ya muri kino kibanza raba ubera bizera icitegererezo mu gifaransa bavuga ngo sois un modèle pour les fidèles anavuga ngo be excellent c'est un exemple hari wavuze ngo nous sommes pas des exceptions nous sommes des exemples ni turi abantu gusa Imana afuye guha Imana ikene ko tuba abantu barongora aho abandi baca muvyivuga no mu ngeso zawe no mu rukundo no mu kwizera no ku mutima utanduye mwafifise mani majambo tube excellent mu mvugo mu ngendo mukagira umutima utanduye n'ibindi byose ibi nivyo bizotuma mbabwire ubundi isi yose abantu bose bariko barondera umuntu raba kino kintu bagira confiance muzi impamvu nubwo benshi mudashobora kubivuga ariko muzi impamvu benshi muri abo ngaha benshi muza ngaha nikora ko muzi yuko ubu burongozi bwa CRG ari uburongozi burya mwana dupime namwe twebwe n'abakozi b'Imana abo turongoye si bijuju iyo ubahagaze imbere babona atacu bazomukurako ntibabandanye bamukurikira ico nkundira abarundi ntibagusezera bagenda batagusezeye mugihe mumaze kubona umuntu bavuga ati uyu muntu hari mu mwana duperereje vrai ou faux sha nuwangu rukwa varemera ko runyaruka none ko tuzi ko bizoca araga kuku none ko bibandanye biba vyiza gose hago reka natwe vyiza ntibidusige natwe tujemo harabarugreta ko baje batevye iyo baza kare twari kuba tugeranye kure haleluya abantu barashobora gutorera manque ya competence yawe
mugabo abantu ntibazotorera kutagira karaktere. Ikosa uzokoreshwa no kutaba ubizi, iyo abanyagihugu n'abenegihugu barashobora kugihanganira. Ariko umuntu iyo akoze ikosa rivuye kubijanye na karaktere, aho utwama tubona nta mbabazi zihari. Ndabisubiyemo, ibijanye n'ubumenyi ego birashobora kugora, turashobora kuvyumva, mugabo abantu kumwe Imana yaturemye ntitwigera dutorera erreur. Noza n'umugore wa kabiri ntavyo mwotorera, mugabo hamwe novuga ngo ndakora igikorane sindagikore, aho mwoshobora kuvuga ati byamugoye, mugabo ibifatiye kuri karaktere. Mwokumva naryamanye n'umuririmbyi, mwokumva nateye inda umuntu, ntimwoshobora kubimbabarira. Mugabo nimba noshobora kudidinganya nkavuga ijambo ritari ryo ngaha, ivyo mwoshobora kuvyihangana kandi mwavyihanganiye. Mugabo ikivuye ku kintu citwa karaktere, ingendo, ingeso, umutima, ico ni ikintu abantu batazokwigana n'umunsi n'umwe batubabarira, jewe na wewe. Nico gituma ndangiza kubijana na excellence, ndangije kuri kino kintu mu vyo dukora vyose turondere cane, apana ibikogwa ariko cane umutima, gutunganya indani muri twebwe. Ibikogwa birashobora guteba, birashobora kuza bitevye, mugabo reka indani muri twebwe ntihazobe hariho icagiriji na gito. Muriko muranyumva? Mwabashana muri ngaha, muri mu myaka idasanzwe, aho ubuzima bwanyu munyumvirize neza bushobora gukirira canke bugapfira. Ariko ikintu gikomeye gishobora guhamba ubuzima bwawe nk'umujene, destiny yawe nk'umujene, ni karaktere yawe. Kutabimvuga kuri, kugira ingeso mbi, kubesha, kwibona, ivyo byose ni ibintu vy'amakaraktere. Kuvuga nabi, karaktere. Mwavyumvise? Turangije kuki kuri karaktere mu kintu tukivuge gute? Ingeso. Ingeso ivyo uzokoreshwa n'ikindi, kuvuga, ubumenyi n'ibindi, ivyo biri tolerable. Mugabo ingeso, aha niho umutima wa excellence uterera. Rero nizere ko umuntu yaje muri kino kibanza hari ikintu yakiriye. Amen. Icyo uzosaba Imana cyose kugira ngo umuntu uwakarenzo, ube umuntu ari excellent, Imana izokwigera ikikwima n'umunsi n'umwe. Hariho byinshi ntarinzi kandi narumva nkeneye kumenya, mbwa kuko nabisavye Imana. Swat nahuye n'umuntu abifise arabimpa, canke nahuye n'umuntu abivuga uko nabishaka. Imana yagiye inshira kunzira ama connection aza gutuma yuzuza ya karite nababwira y'ibijanye na competence. Kuko ico nkeneye ndagisaba Imana, ntitwifata uko tutari basensera imbere y'Imana. Bwira Imana tubana iki ntacu mfise, iki ndagishaka. Mana kwizera birangora, fasha kwizera kwanje. Mana kuvuga birangora, fasha kuvuga kwanje. Mana sanga nahurudutse, sanga nakoze ikintu atabwenge nashizemo. Mana mubwenge, ico nzokora cyose ndagikore ndongowe n'ubwenge. Ico muzokena cyose mugisabe, Imana zo gushira kunzira. Ni kenshi narose ibitabo ntaro nkashamona umuntu ariko afise igitabo gifise inyishu zibazo nariko ndibaza muri iyo minsi. Turi duhura gashakima cyangwa kumuri umuntu yarafise ico kintu, uwo mugambi ubushize ari umugambi nariko ndakora, mugabo ari akantu nariko mbwembesha aka kantu niko canke siko. Nafuye kuvyuka mu gatondo mpejeje gusenga, video ya mbere bampropose yari video iri kuri YouTube imbwira ico mbwirizwa gukora kuri cya kintu. Ubu rero naronse inyishu, kubera ko igihe cyose dusabye ikintu Imana kubijanye n'ubuzima dukeneye kubamwo, kuko Imana ashaka ko tuba abantu bari excellent, Imana irabiduha. Rero shaka nawe utane kino kintu, icyo uzobukeneye Imana izokiguha, ntutinye kugisaba Imana. Amen. Dutaretse ibiganza vyacu dusenga Imana. Mana turagushimiye ubuntu bwawe n'urukundo rwawe, ineza yawe n'ubuzigwa bwawe. Ndagushime ko uduhaye Mwemana kuvuga ibijanye n'ivyo kuba akarenzo, kandi niyo kamere kawe, niso wifuza ko natugira muri twe. Musenge abana bawe, abajane bari muri kino kibanza, n'abapapa n'abamama bari muri kino kibanza. Mwami Imana basoboze,
mu izina ry'ubushobozi. Imwemu y'akarenzo kuva uyu munsi tangure gukorera muri bo mu izina rya Yesu Kristo. Babone mu Imana bariko barashika mu bindi bintu bikomeye ubuzima bwabo bwifuje mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana ubuze ubwenge umuha ubwenge, ubuze mu Imana ubumenyi ubumuhe, uri kumwe Imana aragwana ibijyanye n'ingeso ziwe mushoboze kuzinesha mu izina rya Yesu Kristo. Mana yaje kwizerwa ivyo bakora byose, aho bazoba bari, aho bazobangaje, kwazo bari mu buzi professional, bazoba bari mu Mwami Imana neza. Ndasene ngo base bidistenge, base Imana bagaragaze itandukaniro hagati yabo n'abandi. Mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti. Mana yaje kwizerwa ushigikira intambuko zawe, ubagire neza barase kubona ineza n'umuntu bwawe zo bukoze. Mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umucungu senze gushima.